todos. Ahí estaba el pinche Bofes. Ahí se encontraba. Toda la banda encima se reunía, ¿no? Y tu hijo fue a la escuela. El pinche chico estaba ahí metido en el pinche salón. Bueno, pues es que esta noche vamos a recordar muchas. Vamos a recordar la música del ayer, ahora en el presente. El sabor del barrio y para el barrio en San Pedro nacimos, por eso es que otros no pusimos, hoy con más nos seguimos el famosísimo Charlie Cholito, el Scorpion Fan de Taxi, Tranquila, la marca Grillo, Crispa, Tripas y toda la banda, sí señor. Ahí está, dice 11. Después son mis tristes, gritando en mi disco y me desespero y no encuentro solución. Vamos, Riquis. Y se ve que hay unos nuevos y mis hermanos. Malditos de Cauda, DR a 24. Porque si no vienes como un seco, quizá por quererme yo hoy combate, señor. El tema de mentiras. Para pequeña Baby José y Juliana Heavy. El de nuestro hermano señor Francisco Javier. Y señor, el presidente de su hermano de Bienes Saborizo con el internacional. Y señor, venga. Y dice punto de presume de familia de esa, no nos interesa. Los chamacos de la venta con naturaleza, los reyes del 5 de mayo, San Pedro, el famosísimo Miguelón, puro barrio pesado, toda la construcción Galindo, San Patrón del León de Tlaxcala, señor. La organización San Pedro, ya amigos, el bautismo Mozo Don Marrana Cervantes, La Porta y toda la banda por más cosas. Porque si no vienes como un niño lloraré, quizá por quererte yo me mismo no dejé, y con tus palabras mis ensueños yo por qué. Basta ya de mentira. Toda la gente de San Pedro Coronando. La gente de Coronado presenta noche con más gracia. ¿Cómo dice? Francisco Galito y toda la banda con más gracia. Dice Juan Bebé, dice Eli y todo San Pedro. Ajá. Llegamos a Pelusos de Santa María Coronando. Esta noche con Armando Borja Pase y el tema de egoísmo breve. No vemos el tren, mucho menos el coche. Solo pedimos a bailar al ritmo de la noche. Juan José, los manitos cobra, el perón el Tuzo, Padrino, para qué cadenas, Royas, el Champo, Coja, Doble, Fecha, por más tiempo para darse el señor. Pero si no encuentro solución, yo que te adoraba y tuviste a manchar la fidelidad que me tiraste en mi altar, porque si tus besos Entonces por el Papa.